Hello everyone, my name is Shubham and in this video I have brought with new topic which is very essential if you are preparing for KVS, PRT, TGT or PGT. So interviewer or panelist may ask you a question, why do you want to become a teacher? This is very common question if you are preparing for any interview for any job, definitely this question rises. So at the same time what can be productive answer, क्या बेहतर आंसर हो सकता है इसके लिए? फर्स्ट आई स्पीक इन हिंदी, मैं आपको हिंदी में बताता हूँ, देन आई विल ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश एट द सेम टाइम। ये आप हिंदी में बोल रहे हो, देखो जो मैं अपने बताऊँ तो बचपन से मुझे पढ़ाने का बहुत शौक़ था। मैं अपने भाई बहन को पढ़ाता भी था, भले इतना नहीं पढ़ा पाता था, वो मुझसे बड़े थे, मैं उनको डिक्टेशन देता था, उनकी नोटबुक चेक करता था। और 12वीं के बाद ही मैं ट्यूशन लेने लगा, जो छोटे बच्चे थे, किड्स थे सर। तो एक्चुअली ये इसने मेरी रुचि काफ़ी गहराई प्रदान की उसको। और 12वीं में मैंने फिर डाइट का ही कोर्स किया, डिप्लोमा इन एजुकेशन का। और हमें पता भी है चूँकि वास्तव में कि शिक्षण एक बहुत ही नोबल प्रोफेशन है। और इसका बहुत मूल्य हैं, क्योंकि हम बच्चों का बेस तैयार कर रहे होते हैं जो आगे की आधारशिला रखते हैं, जो आगे के नागरिक बनते हैं। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। एट द सेम टाइम KVS बहुत सारे मौके देता है ताकि हम कनेक्ट हो पाएँ पूरे पूरे भारत से। कैसे? यदि हम दूसरे राज्यों में जाएँ तो वहाँ की हम संस्कृति को जानेंगे और वहाँ से हम बहुत कुछ सीखेंगे और सिखाएंगे भी। सो एडवेंचरस लाइफ भी एट द सेम टाइम। सो एक्चुअली व्हेन आई जब मैंने देखा कि KVS ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ देता है कि हम दूसरों जगह जा सकते हैं, वहाँ पे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, सिखाने को मिलेगा। So that's why I want to become a teacher. If you want to translate in English, that how can you say, since childhood I wanted to become a teacher. When I used to see my teacher how they teach in the classroom, it actually gave me motivation inside. And I used to teach my siblings, though they were elder to me. I used to give them dictation and check their notebook. After that, after 12th class, I began to take home tuition of kids. That those were home tuition, and I actually took very interest in that. And at the same time, I took admission in diploma education. And if I talk about another reason, so this is very noble profession, and this is very high and valuable profession in today's time. And we can do something a lot for the society's sake, for the humanity at the same time, because these the primary section lay the foundation for ahead generation, that is upcoming generation citizens. So and though we know KVS gives lots of opportunities to meet with the different culture of the society or India itself. If we get posting in southern part or northeast part of India, so definitely we will getting so many experiences, we will exchange our viewpoints, our things. At the same time I will able to learn so many things from them. So all these reasons are sufficient that I want to become a teacher. So ये एक प्रोडक्टिव आंसर सकता है। I thought that you would have loved it, and you can choose some of the points which I shared. I shared around 4 to 5 points. Thank you for being here and watching my video. Keep supporting, kindly like, share and subscribe. And if you want to watch more videos related to KVS PRT, that how to give demo session and so many other related topics, so you can visit to main channel, and you can just watch our playlist and watch those videos. Thank you so much. Bye bye.